Sangrong salo 29 Krishnapur Assembly Constituency ni bisingo khopjak Manik Debbarma ADC village ni Mathura Nagar kamio BJP ni kaisa panda songkhajakha. O pandao Tipra Motha tei CPIM yakarwi BJP ni bana romphailaikha 20 nukhungni 51 voters. Borokno lamsogwi naharlaikha Khowai District Secretary borom gwnang Bikan Kor, 29 Krishnapur Mondol President borom gwnang Topon Nomo Das, Mondol Secretary borom gwnang Watharai Molsom, BJP ni adong borom gwnang Gobindo Jamatia, borom gwnang Babujit Debbarma, Mondol Cashier borom gwnang Samol Debbarma, Mondol Secretary borom gwnang Watharai Molsom saka, 29 Krishnapur Constituency ni montri Bikas Debbarma no hamjakwi Manik Debbarma ADC village ni lukurok 20 nukhungni 51 voters Tipra Motha tei CPIM yakarwi BJP bodolni bana romphailaikha. Tei borokno bodolni bana yapharwi lamsogwi naharlaikha. Mondol Secretary borom gwnang Watharai Molsom saka, o amchaini lukurok tei Tripura hasteni lukurok twrwk twrwk chini borokrok bujiwi tongo je Greater Tripura Land ni mungwi chini Tiprasa rokno thokai tonimani yakni yoknani bagwi salsa korya tei Tipra Motha yakarwi 29 constituency o BJP bodolni bana romphai tonglaio lukurok. A salo Tipra Motha yakarwi BJP bodolni bana romphainairokni mung wngkha Sondhya Rani Jamatia, Tulokdar Jamatia, Shanti Debbarma, Sushil Debbarma, Jotno Kumar Jamatia, Sukhohori Jamatia, Asha Devi Jamatia, Biswalokhi Jamatia, Rajesh Jamatia, Shambhu Lakshmi Jamatia, Kamalabati Debbarma akosong. মাননীয় মন্ত্রী মহোদয় বিকাশ দেববর্মা মহোদয়ের যে মানুষের, জনগণের জন্য যে সেবা, সেই সেবার প্রতি মানুষ সমৃদ্ধ হয়ে এবং আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা এবং প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজির যে গরিব মেহনতি মানুষের জন্য যে উন্নয়ন প্রকল্পগুলা, সে প্রকল্পগুলা সুবিধার্থী পেয়ে মানুষ উল্লাসের সহিত কাতার কাতার ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান দিচ্ছেন। সেই মোতাবেক আজকে সেই 44 নং বুথে 29 কৃষ্ণপুর মণ্ডলের 20 পরিবার, 50 জন ভোটার ত্রিপুরা মথা ছেড়ে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে সামিল হয়েছেন এবং সেটা জারি রয়েছে দীর্ঘদিন ধরেই। আমাদের প্রত্যেকটি বুথেই, কৃষ্ণপুর মণ্ডলের প্রত্যেকটি বুথেই কোনো না কোনো দিন সেই ত্রিপুরা মথা থেকে কাতর কাতর দল ছেড়ে চলে আসছে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টিতে। একমাত্র আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং প্রধানমন্ত্রীর যে উন্নয়নমূলক প্রকল্পগুলো কাজ, সে কাজের প্রতি লক্ষ্য রেখে ওরা উল্লাসের সহিত আমাদের পার্টিতে যোগদান করছে। নমস্কার। Chwng soba chini oro 44 number booth o chini 29 Krishnapur ni bisingo chini oro phaisok paijak chini General Secretary district ni tai Mondol President borok no Topon Nomo tai chini borom gwnang Bijon Kor bono hambai. Tai chini ni chini oro panda o chini joint program khai paikha, 20 family ni 50 voter chwng tini Tipra Motha yakarwi Manik Debbarma ADC village ni Tipra Motha yakarwi chini BJP no hamjagwi chini borom gwnang montri Bikas Debbarma hamjagwi borok tini chini bana no rom phaikha. Aboni bagwi borokno belai kheno paiphlai hambai. Tai o amchaini bororok hai khe ba Tripura hasteni lukurokno obono koinai twrwk twrwk chini bororok bujikha je Greater Tipraland ni bumungwi chini Tiprasano je bai thokai tonikha. O yakni yoknani bagwi je thokaimano yoknani bagwi salsa koriya khaiwi chini Tipra Motha yakarwi BJP o chini 29 Krishnapur ni bisingo salsa ya salsa phano bad khaiya karwi tini chini oro join nai tongo. Aboni bagwi chini oro phai manjak phaikha, chini oro join rinai bumung ang kisa sai khna rwnai borok Tipra Mothani sokriyo leaders rok, Sondarani Jamatia, Talukdar Jamatia, Shanti Debbarma, Sushil Debbarma, Jotno Kumar Jamatia, Sukuhori Jamatia, Asha Devi Jamatia, Biswalakshmi Jamatia, Astaram Radha Jamatia, Rajesh Kanya Jamatia, Shambhu Lakshmi Jamatia, Kriti Lakshmi Jamatia, Besmoni Debbarma, erpore Lokhi Prasad Debbarma, erpore Kamalpati Debbarma, Sadhan Jamatia, Khusirai Jamatia, Robi Sadhan Jamatia, Bharat Dhan Jamatia, Donjit Jamatia. O borok tini chwng lamsogwi borokno lamsok khabai khubai chwng lamsogwi nahaka. Hambai.